Depuis petit, mon rêve, c'est d'en avoir. Mais les temps changent. Aujourd'hui, je suis père. J'aurai toujours une place dans ton cœur. Salut petit Brian, j'ai un cadeau pour toi. C'est ton père qui me l'avait offert quand il avait des cheveux. Mais maintenant qu'il en a plus, il me sert à plus rien. Enfin, je parle du pendentif. Et les girls, voilà notre salon de coiffure. C'était toi. Rends-moi mes cheveux. Qu'est-ce que tu racontes là? Je n'ai rien pris. Eh les gars, on se bat vraiment pour des cheveux là? Putain, on a fait 9 épisodes pour se battre pour des cheveux. Et en plus, Tom, il a jamais eu de cheveux. Pourquoi on le suit, merde? Ah non! Tom! En réalité, Tom, c'est le professeur Xavier. Ça fait plus de 9 ans qu'on recherche Tom. Il faut vraiment que tu l'arrêtes. Il est devenu totalement incontrôlable. Et aujourd'hui, je ferai n'importe quoi. Tu veux que je te suce? Tu sais ce que c'est le gong pour un chauve? C'est de ne pas avoir de cheveux. T'as pas mal là-bas? Adieu, monsieur propre. Wow. C'est beau, t'as mis une paire de couilles sur ta voiture. Ouais. T'aimes ça? Non. Non, je préférais vraiment les avoir dans la bouche. Tu les veux pas dans la bouche! T'as mon malabar? Connard! Ramenez la coupe à la mer! Je vais te buter. Ouah, non merci. Oh putain, y'a les X-Men! Non, arrête! S'il se suicide, c'est fini, non? Brian, nous on arrive. Bing. Oh, fais chier. Je viens de chier, ça fait du bien. Bonjour tout le monde, comment ça va? Abonnez-vous à la chaîne. Lol. Non, je rigole.